Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad ssewweɣ chou-fleur d lbaṭaṭa di lfur. Teḥwiǧem daki 800 grammes n lbaṭaṭa, daki 800 grammes n chou-fleur. Chou-fleur d aqerru, mi d as-kkseɣ yakk iqerra-nni izuranen, wezneɣ-t, ufiɣ deg-s 800 grammes. Donc, c'est le même poids, netta d wahi. Ma tafem ad tqecrem akka, sekksem yakk waki d azuran. Akka. Akken ad d-yeww lxef. Iqecran akka yakk. Ternum ma tafem akka ki lḥaǧa taberkant, tqecrem akka s lbaṭaṭa. Ad tilint kra n tḥebbuyin akka d tiberkanin. Akka. Voilà. Ma tneqqim akka, tekkseḍ yakk tebrek-nni i yellan, ad tqecreḍ, ad tessirdeḍ, suqmeḍ cwiṭ n lemleḥ, parce que wagi tesfurreɣ. Suqmeḍ cwiṭ n lemleḥ, ma d lbaṭaṭa-yaki, ad tt-bḍuɣ en petits dés, ad tt-qliɣ, u ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Tura aql-i sfurreɣ-d chou-fleur-agi. Ad kkseɣ deg-s akka. Atan heggaɣ-d daki tlata tmellalin, rebɛa tfednan n ticcert, rapiɣ-tent ar daxel. Rniɣ tlata tjuɣlin uyefk. Ad rnuɣ snat tjuɣlin timeqqranin n lfarina, ma ayefk d timeqqranin. Ad rnuɣ tijɣelt tamecṭuḥt ifelfel azeggaɣ, ixef n tejɣelt n kemmun, ifelfel aberkan, kurkum, curcuma. Wiki yakk tura ad ten-rwiɣ s ubatteur. Atan tura deg unexluḍ-agi, ad sɛeddiɣ chou-fleur. Ad sɛeddiɣ, mbeɛd ad t-qliɣ. Ata. Ma d lbaṭaṭa, aql-i qliɣ-tt-id en petits dés. Atan serseɣ si papier akka ad tecreb cwiṭ n zzit. Tura ad qliɣ chou-fleur-agi, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Tura qliɣ-d yakk wiki. Atan wiki chou-fleur, summaɣ-t yakk s lpapier-agi. Wiki lbaṭaṭa. Ad teddmeḍ amul. Akka, un plat. Ad tezwireḍ lbaṭaṭa yakk, ulayɣer tdehneḍ le moule-agi, parce que lbaṭaṭa tesɛa zzit. D acu ad tt-yaɣen? Ur ineṭṭeḍ ara. Akka. Ad ssuɣ yakk lbaṭaṭa akka. C'est un plat sans sauce, bla aksum, bla la sauce. S tmellalin kan, ad ternum, ad tessuɣ yakk waki. Waki timellalin-nni d-yeggran akken, uqmeɣ-as llant deg-s kra n tjeǧǧigin n chou-fleur. Voilà. Ad t-id-zewreɣ akka ar zdat. Ad as-nernu timellalin, afermaǧ, deg umkan n uksum, win ur nesɛi ara aksum, c'est pas kul yum i la yessewway bnadem s uksum. Aksum ɣlay. Donc, de temps en temps, ad ixeddem bnadem des plats sans viande. Win yeksan aksum, ad yesseww. Voilà, il y a des plats s uksum, il y a des plats akka. Voilà. Tura aql-i ssiɣ-t-id yakk akka. Tura ad ddmeɣ tura timellalin yuqmeɣ sufella, akked ufermaǧ. Tura ad teḥwiǧem tlata tmellalin. Ad teḥwiǧem, ad as-rnuɣ cwiṭ n lemleḥ i tmellalin-agi. Tuqmem ixef akka n tejɣelt n ticcert en poudre, win ur tt-nesɛi ara maɛlic. Akka daɣen ifelfel azeggaɣ. Ixef n tejɣelt daɣen ifelfel aberkan. ternum ad s-tgezmem ɣer daki 100 grammes ufermaǧ amellal. Wiki yakk les protéines-agi yakk ay remplacin aksum. C'est un plat complet. Yeɛni win ara t-ixedmen akka, mačči ala aksum. Akka. Ad s-d-rnuɣ azal n lkas ur yettaččar ara uyefki. Ad s-d-rnuɣ tameqqunt n lmeɛdnus. Ad rwiɣ yakk wiki bac isufar-agi ad yekcem deg wa, ad ten-awiɣ s ubatteur. Atan tura rwiɣ anexluḍ-nni, atan. Ad t-smireɣ yakk tura fell-as. Ad rnuɣ ad s-rapiɣ ciṭuḥ ufermaǧ akka sufella kan, iwakken ad iɣum yakk, ad yesɛu yakk ufermaǧ. Mbeɛd ad t-rreɣ ɣer lfur. Sima wwant tmellalin parce que kullec yewwa. Ad yezwiɣ kan sufella. Ad wwent tmellalin. Mbeɛd ad t-id-kkseɣ. Voilà. Voilà. Tura ad t-rreɣ ɣer lfur, ma yewwa ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Atan tura yewwa un plat n chou-fleur d lbaṭaṭa, sans sauce et sans viande. Bla aksum, bla la sauce. Neqli lbaṭaṭa, neqli chou-fleur, rniɣ-as tura timellalin n ufermaǧ sufella. Tura ad wen-d-ɛemreɣ cwiṭ ad twalim amek i yewwa zdaxel. Atan ɛemreɣ-d yiwen n umursu. Voilà. Il est sec, yekkaw. Ur yesɛi ara la sauce, mais il est très bon. Bnin. Ssarameɣ ad tɛerḍemt la recette-agi parce que teshel, xfifet, belxef ad tuqmem. Acu kan ma tqellim chou-fleur neɣ lbaṭaṭa, ssusut-tt kan di lpapier-nni ad yecreb. Annect-nni yecreb lpapier-nni yakk, ad d-yegri ala lbenna-nni-ines, ad d-yegri. Ata, ur tettut ara activer la cloche de notification, ad ken-id-yaweḍ ujdid. Ssarameɣ ad tɛerḍemt la recette-agi, telha. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.